Tuhan. I bas pertotonku, jarang ku nggeluh langa bo payo bagi ajarNdu. Bagi remang erpagi-pagi, nese dilas wari. Bage me aku minter kal ndabuh adi reh perbebenku. Dage kai ndia kubahan nina ukurku, maka aku ikelengi Dibatangku endas kalak kerina. Nggeluhku man Dibata. Ula terpagi-pagi ndahiken laku ndai, gelah tembe me pagi ndi reh wari pedungi. Erlebuh aku, o Tuhan, i bas pertotonku. Jarang ku nggeluh langa bo payo bagi ajarNdu. Bagi remang erpagi-pagi, nese dilas wari. Bage me aku minter kal ndabuh adi reh perbebenku. Dage kai ndia kubahan nina ukurku, maka aku ikelengi Dibatangku endas kalak kerina. Nggeluhndu man Dibata. Endas kalak kerina. Nggeluhndu man Dibata. Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, ja pe kita ringan genduari enda. Kami kekelengenndu arah GBKP Runggun Gunung Meriah, i bas Klasis Lubuk Pakam, ngataken man bandu kerna paksa enda, ate kami mindo man bandu maka genduari enda gerejanta paksana nerusken kerna pembangunen gerejanta. Enggo dua kali ilakoken kami kerna pesta lelang-lelang pembangunen, e maka genduari enda ate kami nerusken kerna gerejanta enda, e me guna melester gerejanta. Jadi, mindo kal kami meteruk ukur man bandu kerina kekelengen ni Tuhan, ja pe kam ringan paksa enda. Adi kin lit ukurndu ersuruh, mindo kal kami gelah isampatindu min pembangunen gerejanta enda, gelah banci ka tole iterusi kami kerna pembangunen gerejanta si kin paksa enda sangana berlangsung. Bage me kap kami, kata i bas kami, Runggun Gereja Gunung Meriah, sekali nari alu meteruk ukur ngatakenca man bandu, mindo kal kami gelah isampatindu Tuhan si masu-masu, bujur man banta kerina. Sope si benaken kebaktinta, mari kita erpengendes man Tuhan i bas toto, mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, isehken kami bujur bandu Tuhan, i bas keleng atendu, rikut ras penemanindu, pengarak-ngarakndu, pemasu-masundu kegeluhen kami. Bapa, enggo itaruhkenndu kami ku rumah pertotonndu enda. Ate kami ersembah i adep-adepenndu i bas kebaktian Minggu enda. Tuhan, erpengendes kami man bandu i bas kebaktian kami enda, gelahna Tuhan si masu-masu ras si nemani kami, gelah metunggung kami ersembah i adep-adepenndu. I bas benana kebaktian enda, seh kari kedungenna, Tuhan dage si masu-masu ras si nemani kami, Kesahndu si Badia si memimpin kami, Tuhan, gelah metunggung kami ersembah i adep-adepenndu. Nandangi kerina serayandu si ipakendu i bas ibadah enda, Tuhan si masu-masu, peliturgis rikut ras pengkhotbah pe, Tuhan Kam si mpegegeh ia, sampati ia alu Kesahndu si Badia, gelah metunggung ia mabai ibadah enda, metunggung pe ia nuriken katandu alu payo. E maka Tuhan, kerina petugas kebaktian enda, Tuhan si masu-masu ras si nemani, sampatindu ia alu Kesahndu si Badia, gelah metunggung ia ngelai bas kebaktian enda. Bas benana seh kari kedungen kebaktian enda, Tuhan dage si masu-masu. Alemindu kami, Tuhan, i bas kerina kekurangen ras keterbatasen kami, gelah metunggung kami ersembah i adep-adepenndu. Enda me pengarapen kami, Bapa, isehken kami bandu, i bas gelar AnakNdu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu, kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perawatan Inventaris Gereja, peralatan rumah pertoton, e me alat-alat guna mpersingati kita kerina keleng atena. Sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kinirsadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata si jadi renungenta i bas kebaktin enda, e me kap: Enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas Rumah Pertoton, subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin, guna si e mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralatan Rumah Pertoton. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 448, siendeken kari ayat 1 ras 2, ipandu song leaderta. Pujilah Tuhan si badia, i rumahNa si dem kemulian, kuasaNa i doni ras Surga, perbahanenNa si mbisa. Kupuji Kam, o Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang rende kupuji Tuhan, surak haleluya. Pujilah Tuhan si badia, si kundul i kursi kemulian, i bas ingan si meganjangna, malekat pe muji Tuhan. Kupuji Kam, o Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang rende kupuji Tuhan, surak haleluya. I bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Jesus Kristus si ngena ate nandangi kalak si mpebadiaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kita guna setia nggeluh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Tapi tugaskenlah kalak Lewi ngurus Kemah Perjumpan ras kerina perkakas-perkakasna. Kalak e si ngangkat kemah ras perkakasna erdahin i je, ras kemahna ipajekkenna i sekelewetna. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 278, siendeken kari ayat 1 seh 3. Asa bacina kundul kam. Mari siperdiateken kerna liturginta. Tuhan kap si mada gereja. Idilona kita muat bagin njaga rumah pertotonna, gelah kehadiren rumah pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si percayaken Dibata guna ngkelengi rumah pertoton? Ngaku aku, Tuhan, kurang denga kami nggit muat bagin i bas pekena-kena perlengkapen rumah pertotonndu. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Guna ngakuken kelemahenta i adep-adepenNa, mari dage sipuji Ia, ibabai pemusik ras song leaderta. Kitab Ende-enden nomor 363 ayat 1 seh 2. Turang dingen senina, nina Dibata man banta, enggo ibegina pertotonta, ipebadiakenNa rumah pertoton enda si enggo sipajekken kita. Man inganNa arus isembah rasa lalap. Itatap dingen ikawaliNa rumah e katawari pe. Bujur man baNdu, Tuhan, perkuah ateNdu ncidahkenNdu alu ndengkehken kemelan kami i bas kinilangasupen kami guna pekena-kena rumah pertotonNdu. Sipuji Tuhan si ibabai pemusik ras song leaderta. Kitab Ende-enden nomor 446 ayat 1 seh 2. kita i bas ngoge Kata Dibata i bas kata si pemena, si nibuat i bas Matius 7 ayat 24 seh 27. Matius 7 ayat 24 seh 27, enda iogeken kami secara tunggal. Batang belinna dua kalak si majekken rumah. Ise megi katangku enda dingen ngikutkenca, ia bali ras kalak pentar si majekken rumahna i babo batu. Rumah e labo runtuh aminna gia reh banjir ras angin si meder derpasa, sabap rumah e ipajekken i babo batu. Ise si megi katangku enda tapi la iikutkenna, ia bali ras kalak lenge si majekken rumahna i babo kersik. Asum reh banjir ras angin meter, minter runtuh dingen sontar rumah enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto dage kita. Tuhan, ulu kegegehen kami i bas wari si sendah, ngataken bujur kami man bandu Bapa. Kemalemen ate tetap iberekenndu man kami. Lit kesempaten si mehuli man kami, e makana itaruhkenndu kami pulung ersada ku rumah pertoton enda, lako muji pebadiaken gelar Tuhan. Ate kami ndengkehken kerna katandu, ajari kami Bapa, gegehndu jadi gegeh kami, kepentarenndu iberekenndu man kami, gelah ngasup tuhu-tuhu kami ngangkai ras ngantusi kerna sura-sura Tuhan ku bas kegeluhen kami anak-anakndu. Kemahenndu pe si meteruk enda la lit gegeh dingen kengasupen bas ia, tapi tekel kami maka Tuhan si memperlengkapisa alu kuasa dareh Tuhan, Kesah Si Badiandu si ngeliami ia, semaka kata si isehkenna pe tuhu-tuhu rehna i bas Dibata nari. I bas Kristus Tuhan idengkehken kami kerna katandu. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas wari si sendah tersurat i bas Padan si Ndekah, si tersurat i bas 1 Kronika bindu 9, 1 Kronika bindu 9 ayat 28 seh ku ayat 34. Ogeken kami man banta kerina, bagenda nina kerna kata Dibata. Suku Lewi si deban ertanggung jawab kerna alat-alat si ipake sanga kebaktin. Asal ipake alat-alat e, ia si pepayosa subuk sanga i pedarat bage pe sanga iulihken. Si debanna ertugas ngurus perkakas-perkakas si badia, si deban ngurus tepung, anggur, minak, kumenen ras rempah-rempah. Tapi si ertanggung jawab guna ngaduk rempah-rempah e me imam-imam. Sekalak ka kalak Lewi, Matitia gelarna, anak Salum sintua, i bas terpuk Korah nari, ia me si ertanggung jawab guna nikapken roti man persembahen. Anggota-anggota terpuk Kohat si deban ertanggung jawab guna nikapken roti si badia guna rumah pertoton tiap wari Sabat. Piga-piga keluarga kalak Lewi ertanggung jawab guna musik rumah pertoton. Kepala-kepala keluarga enda tading i bas gedung si jadi bagin rumah pertoton e. Janah bebas ia i bas dahin-dahin si deban, sebab tiap paksa banci ia idilo suari ras berngi. Kalak si tersena gelarna arah das ndai me kepala keluarga suku Lewi, rikutken kesusuren nini-ninina. Kalak enda me peminpin-peminpin si ringan i Jerusalem. Sibar jenda kerna pengogen Kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina. Terpuji gelar Tuhan, mejuah-juah ka pe nandangi kam kekelengen kami, i ja pe kam ringan paksa enda. Terpuji gelar Tuhan, kesehaten si iberekenNa man banta paksa enda, naruhken kita ku bas rumah pertoton enda. E maka i bas wari si sendah erlajar kita kerna perawatan inventaris gereja. Gerejanta GBKP enda labo kekurangen dalam nukur barang ntah pe inventaris i tengah-tengah gerejanta. Saja guna njagaisa ntah pe merawatsa, e denga titik lemahta, e kelemahenta. Lenga bo banci tuhu-tuhu kita njagai kerna barang ntah pe inventaris i tengah-tengah gereja enda. Padahal megati nge enda situkur kerna inventarista gelahna rator kerina, janahna mejile kerina perdalinen i tengah-tengah kebaktinta, tapi kinatanna i bas njagai, je kap rusur kita terjadi kesalahenta. Semaka kadang-kadang rehkenca pe perpulungen e ku bas gereja, lenga pe kari turah ukurna si la mehuli ntah pe erdosa, sebab atena pe ndai ku gereja enda dekam untuk megiken kata Tuhan, mujiken gelarNa si badia. Tapi bas kinatanna erkiteken idahna bagina si kurang sikap speaker ntah pe pengeras suara, ataukah pe bangku-bangku si kin ikundulina, e dungna si erbahansa maka enggo jadi percakapen i tengah-tengah jabuna, i tengah-tengah geluhna, semaka lanai bo turah kinitekenna man gereja, man Tuhan Dibata, erkelangken pegidahna ku bas inventaris si kurang kal perawatenna. E maka adi erlajar kal kita i bas suku Lewi, adi suku Lewi enda salah sada suku i bas 12 suku bangsa Israel, si kin ipilih Tuhan guna njagai pesikap-sikap rumah pertoton. Adi nen kita kerna 1 Kronika bindu 9, ayat 28 terus ku ayat 34, enda kata Dibata si itulisken i bas kitab Kronika, kitab sejarah, salah sada i bas padan si ndekah, si kin ncakapken ngerana kerna bangsa Israel si kin mulih i bas pembuangen nari. E maka mulih kenca ia i bas pembuangen nari ku bas kuta kemulihenna, nuatena mpesikap kuta e bage ka pe majekken mulihi, pekena-kena mulihi kerna rumah pertoton si kin enggo iruntuhken Raja Nebukadnesar rikut ras Nebuzaraden. Jadi bas kata Dibata enda, ipilih Tuhan me enda bangsa Lewi arah si 12 lako mesikap-sikap. E maka lit ndai nina suku Matitia me bage, suku Matitia enda me si ipilih Dibata lako mpesikap roti, tepungna, anggurna, kumenen ras si debanna. Lit ka me enda arah si suku Lewi enda lako mpesikap kerna mangkok calung guna perjamuan kudus, tapi perjamuan makan i bas paksa si e. Makana lit ka me enda golongen si kin terjeng nalangi rumah pertoton i bas pagi-pagi wari bage ka pe nutupsa i bas ia enggo gelap wari. E maka lit ka me enda bagin i bas ngurusi musik. Jadi memang enggo erbage-bage, enggo erterpuk-terpuk ia. Terpuk si enda lako mpesikap musik, si enda lako mpesikap roti, si enda ka lako mpesikap kerna mangkuk, peralaten ras si debanna. E lit ka me enda si ngitungsa, apakah kurang bene ntah kuja nge ndia kerna peralaten e. Bage me sikapna kalak Lewi si ipilih Tuhan lako njagai inventaris i tengah-tengah rumah pertoton, barang-barang e ratur kal kerina. E maka da kam adi perdeteken kita, nen kita ka ku bas gerejanta, e kap jadi kelemahenta bagi kata kambi, kurang denga kal siakap mperdiateken kerna inventarista, bangkuta, kerna speakerta, pengeras suaranta, mimbar ras si debanna. Lit denga nge enda lawah-lawahen gereja, lit nge enda lenga ka sapu gereja, tapi tek kal kambi, maka kita kerina enggo ratur kal kerina, khususna pe si pulung i bas paksa enda. Maka e ka ikuhi Tuhan i bas khotbah bage ka pe i bas ogen i tengah-tengah kebaktinta sendah, Matius ndai, ya. Matius bindu 7 ayat 24 terus ku ayat 27, enda ngajarken kerna ajar-ajar bage ka pe man banta kerina, kerna pengajaren Yesus i uruk. kerna majakken rumah. Lit kalak si megiken kata Tuhan, seri palasna bagi kalak si majakken rumah i datas batu, i babo batu. Jadi da kam, bicara reh pe banjir, ikuras angin si meter, rumah e la banci ndabuh, la ka banci ia runtuh. Bage me kalak si megiken kata Tuhan dingen dalankenca, tapi berbeda kal e ras kalak si majakken rumah i babo kersik. Rehkenca pe angin meter, rikut ras udan meder, minter nge ambruk rumah e, runtuh rumah e erkiteken la megegeh palasna. Seri bagi kata Tuhan, si kin aloken kita nge, dengkehken kita dingen begiken kita e, tapi la idalanken. Maka seri bagi kalak Lewi si kin enggo idalankenna lako njagai rumah pertoton, i bas wari si sendah pe ngurus perkakas rumah pertoton. Akap kami bangsa Lewi si genduari enda la ngenca kemahen Tuhan, serayan Tuhan, pertua, diaken, emeritus, pandita, vikaris, detaser, la terjeng si, tapi ka pe kita kerina si pulung, i bas paksa enda kerina pe perpulungen, ikut buat bagin lako njagai rumah pertoton enda. Sebab da kam, bicara lawes kita pe ku bas sada rumah, si jaga nge enda tuhu-tuhu kerna isina, sehken kita nge enda kehamaten, uga kin arusna biak kalak si matemue, bage nge ndia kita. Bage iteh ja kehamatenta si man pesehen nandangi kalak si idahi kita. E maka i bas paksa enda si idahi kita enda e me rumah pertoton, rumah Dibata. Uga kin arusna pebadiaken rumah Dibata, uga kin arusna njagai barang-barang si lit i bas ingan enda, bage ka pe njagai pekena-kena rumah pertoton. Kepaksana ka kita mbangun rumah pertoton i tengah-tengah gerejanta Gunung Meriah enda. Adi siidah kerna pembangunen gerejanta genduari enda, lalah kari kita terjeng majekken tapi la beluh kita njagai. Tapi tek kal kami, maka banci nge enda kita majekken, banci ka me enda kita njagai kerna rumah pertoton, sebab ula bagi si megati terjadi i tengah-tengahta, beluh ngenca kita nukur, ngelitken kita erpala-pala. Tapi i bas njagai kita, bagina si kurang kal kita nggitna, bagina si kurang ka me kita sura-surata lako njagai. La terarapken kalak si deban di luar dari kutanta lako njagai rumah pertoton i bas gerejanta enda. Maka bas paksa enda, ate kami njemba kita kerina, ja pe kita ringan bas paksa enda, mari sijaga kerna inventaris tengah-tengah gerejanta, gelah namin tuhu-tuhu icidahken kita uga kin aturna biak dehken kehamaten nandangi Tuhan i bas kita mpekena-kena rumah pertoton ntah pe njagai barang-barang i tengah-tengah gerejanta, gelah seri bagi ogenta la ngenca sibegiken, tapi ka pe sidalanken kerna kata enda. Terpuji Dibata i bas kata si nisehkenNa man banta kerina, terpuji gelarNa ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, enggo seh kataNdu man kami, Bapa. I ja pe kami ringan paksa enda, tek kal kami maka kepentarenNdu ngajari kami, terbeluh kami makeiken kepentarenNdu e guna mpesikap, pekena-kena rumah pertoton ras pe inventaris si lit i bas rumah pertoton. La ngenca tugas ras tanggung jawab si erdahin Tuhan, ntah pe serayan Tuhan, tapi terus ku perpulungen, sebab kami me bangsa Lewi si genduari enda ipilih Tuhan, lako njagai rumah pertoton ras pe kerina inventaris si lit i bas. Enda me toto ras pengarapen kami man baNdu, iterusken kami kerna kebaktin kami i bas Kristus Tuhan reh kami ertoto man baNdu. Amin. Alu mehamat asa bancina, mari tedis kita kerina. Raduken kerina kalak si erkiniteken i bas kerina ingan ras doni enda, mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras sibelasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipagun ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, ndusur ku doni kematen, petelu wari keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sabancina kundul kam kerina. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si mpehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata. Tupung si pepulung persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 445, endeken kita kari ayat si pemena ras si peduaken. Kam Tuhan Dibata si erdaulat, Bapa si dem alu keleng ate si tetap. I bas wari Minggu enda, i bas Minggu perawaten inventaris gereja, iajarindu kal kami, Tuhan, uga kin arusna pakena-kena kerna Rumah Pertoton, njagai Rumah Pertoton, sebab enda me ingan kami ersembah, ingan kami muji ras pebadiaken gelar Tuhan. E maka Tuhan Dibata, la lit gaga dingen kengasupen kami i bas ndalankenca ku bas kegeluhen kami, adi la kami ras Kam, adi la kepentarenndu si ngajari kami, labo kami ngasup lako ndalanisa. E maka mindo kal kami man bandu alu meteruk ukur, Kam Tuhan tetap si mereken kepentaren man kami, si ngajari kami, gelah terbeluh tuhu-tuhu kami ndalani kai kin sura-sura Tuhan, peratenndu ku bas kegeluhen kami. I tengah-tengah kebaktin kami enggo kai pepulung kami, persembahen pengataken bujur, alokenndu Bapa persembahen enda jadi persembahen si petunggungken Tuhan, petunggungken dahin-dahin i tengah-tengah gerejandu. E maka si tading pe i bas kami, kam kalak si mereken kepentaren man kami, alu bage terbeluh dingen ngasup kami mbakeken si tading e lako ncukupi kerina keperlun kami, janah terbeluh ka kami lako mere si mehulina ku adep-adepen Tuhan. Ertoto pe kami Tuhan, nandangi perdalinen pelayanen i tengah-tengah gereja kami enda. PJJ tiap-tiap sektor, bage ka pe perdalinen kerna PA kategorial, kategorial Mamre Moria, Permata Saitun terus ku KKR, Tuhan si masu-masu, alu bage banci erdalin alu mehuli. Kerna perdalinen kebaktin si ilakoken kami sada minggu ku lebe enda, alu bage Tuhan perpulungenndu pe ikut muat bagin guna ngikuti PJJ bage ka pe PA kategorial. Tambah kiniteken kami bas kami ngaloken kerna kata Tuhan i tengah-tengah kebaktin PJJ bage ka pe i bas PA kategorial kami. E maka Tuhan ertoto pe kami nandangi si erdahin Tuhan, pertua diaken kami, pertua diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus PA kategorial, panitia pembangunen, bage ka pe Tuhan song leader rikut ras pemusik, kerinana iendesken kami ku bas tan Tuhan, Kam kal Tuhan si erlebuh man kami, gelah kami jadi persuruhen Tuhan. Erpenguai kal kami Bapa, janah i bas kami erpenguai perlengkapindu kal kami, alu gegeh, kengasupen, pemeteh rikut ras pengertin, gelah namin tuhu i bas kami ndalanken kerna sura-sura Tuhan, ndalanken tugas si kin enggo iampekenndu man kami, ertanggung jawab kami nandangi Tuhan. Nora naras pe Bapa, gelah namin tetap banci itatangna kerina si erdahin Tuhan, si erdahin i tengah-tengah gereja, pekenanggur Tuhan enda. Sebab Tuhan, tek kal kami, banci kami ibabai kami, kerna jabu kami, jadi jabu si erkemalangen man Tuhan, jabu si meteh mehuli, jadi usin ka pe jabu kami nandangi jabu kalak si deban. Ertoto pe kami nandangi pimpinen negara kami enda, mulai ras meganjangna terus ku si meterukna, bage ka pe pimpinen gereja kami, mulai arah Moderamen, BPMK kami, bage ka pe Tuhan BP Runggun, Runggun terus ku perpulungen bage ka pe perminggun, iendesken kami ku bas tan Tuhan, Kam kal si make gereja, gelah namin si make pimpinen kami, gelah banci iaturkenna kerina perdalinen program-program, mulai arah Moderamen klasis terus ku Runggun, bage ka pe perpulungen, gelah sada pengidah kami, kerna kata Tuhan si arus kin idalanken kami. Tole pe Bapa, ertoto kami nandangi kegeluhen kami sekalak-sekalak. Tek kal kami Tuhan, Kam si ngidah ku bas pusuh ras ukur kami, kai paksa enda si jadi i bas kami. Dikune lit pe Tuhan kekelengen kami, perpulungen kami i ja pe ia ringan paksa enda, adi kin paksana kurang kerna kesehatenna, lit sakit pinakit si ngerimrim daging kulana. Kam Tuhan si mulahisa, Kam Tuhan si nambarisa, sebab Kam nge ulu kerina tabib, e maka mindo kal kami man bandu erkelangken tambar si ipankenna, rikut ras si ipakekenna ku bas daging kulana, nambari kerina sakit pinakit i bas daging kulana. Adi kin lit perpulungen Tuhan, si kin langa tetap ukurna lako reh man bandu, muji dingen pebadiaken ngikutken kerna kata Tuhan, Kam Tuhan si nuktuk pusuh ras ukurna, Kam si petetap pusuh ras ukurna, pegegehindu ia dingen kuasai daging kulana, alu bage tetap ukurna ngikutken kerna Tuhan Dibata. E maka Tuhan, umputenna kerna kebaktin kami enda pe, iendesken kami ku bas tan Tuhan, Tuhan tetap si masu-masu kami, janah bahan min Tuhan gelah tetap metedeh ate kami, lako megiken rikut ras ndalanken kerna katandu. Pembangunen gereja kami pe Tuhan, GBKP Gunung Meriah enda iendesken kami ku bas tan Tuhan, sebab tek kal kami maka la lit si metahat i adep-adepenndu, proses demi proses enggo ilakoken kami, Kam si nampati kami alu bage, terpesikap kami kerna rumah pertoton i tengah-tengah gereja kami, kuta kami, Gunung Meriah enda. E maka iendesken kami kegeluhen kami ku bas tan Tuhan, tapi bas kerina pemindon ras pengarapen kami, i babo si e kerina alemindu salah dosa si nibahan kami pe Bapa, gelah i bas si e pe metunggung kami, dingen natan kami igelari anak-anak Tuhan. I bas Kristus Tuhan reh kami ertoto man bandu. Amin. Mari alu mehamat asa bancina tedis ka kita kerina. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras mpebadiaken rumah pertotonna. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata i bas geluhndu? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken pendilondu alu ikut njagai dingen mpebadiaken rumah pertotondu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan arus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata, nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab majekken rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ikut aku muat bagin i bas pekena-kena dingen njagai kelengkapen rumah pertotonndu, gelah reh sikapna gerejandu ngelaken keleng ate nandangi doni enda. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 413 ayat 1 seh ku ayat 2. Mari dage ertoto kita. Bagi pertoton si kin enggo niajari Tuhan nandangi kerina ajar-ajarNa, bage ka pe man banta kerina, mari dage sibelasken kerna pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadialah min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, berkatlah kam, jadilah saksi Dibata, guna tetap ngasup kam njagai, engkelengi, ras mpekena-kena rumah pertotonNa. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si melias dingen perkeleng, igejapken kami keleng ate ras penemanindu, Tuhan. Kebaktin kami enda banci erdalan alu mehuli, erkiteken keleng ate ras pemasu-masun Tuhan. Bapa, isehken kami bujur man bandu, i bas pemasu-masundu, i bas penemanindu kami, i bas kami ersembah i adap-adapenndu. Secara khusus ertoto kami nandangi kerina serayandu si ipakendu i bas ibadah enda, Tuhan si masu-masu ras Tuhan si nemani kegeluhenna. Terkhusus pe nandangi serayandu pendeta kami, si mabai si memimpin kebaktin enda, Tuhan. Kam dage si masu-masu kegeluhenna, Kam si mereken kemalemen ate, Kam pe si mperdiateken jabuna, gelahna tetap igejapna keleng ate ras penemani Tuhan. Ku lebe wari enda pe, reh ngasupna, reh riahna ukurna, ipake Tuhan ia jadi serayandu i tengah-tengah GBKP enda. Enda me pengarapen kami, Bapa, isehken kami bandu, i bas gelar AnakNdu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin.